Azul, azul, azul i wudem n rrbeḥ. Ṣaḥḥit a Si Ǧaɛfer a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-inek. Kečč waqila Dda Qiqi i k-qqaren? Dda Qiqi. Isem-iw Muḥend Arezqi, sneqsen-iyi kra, ɛni Qiqi. Kečč saxfen s yisem-inu. Dda Qiqi-agi, normalement, d awren, Dda Qiqi. Dda Qiqi. Dda Qiqi. Azul a xali Arezqi, xali Muḥend Arezqi. D yiwen umedyaz-nneɣ i ɣ-d-yusan, anda ass-nni, Ibrahim, anda d-yusa? Anda d-tusiḍ? Semɛun Iẓnayen. Akka. Din i d-tusiḍ? Sin i d-usiɣ. Atan nessaweḍ ar ɣur-k, ma yella kra. Newweḍ-d ɣer lǧanaza n baba-s n Kamal Tarwiḥt. Ad aɣ-iɛmel Rebbi lbaraka, ncallah. Netta daɣen ad t-irḥem Rebbi. Ur d-iceyyeɛ Rebbi ṛṛeḥma akkit. Tanemmirt. Waqil ḥṣiɣ belli yeččur uqerruy-ik. Xaṭi, izeggen. Izeggen mazal. Qrib ad yeččar. Ad yettimɣur kan ḥedd ad rnun, ma tettimɣur labud rnun sed. Wala ad d-yefk Rebbi leɛqel, aɣ-yawi Rebbi deg ṭṭaɛa Rebbi. Amin. Daya, ddunit teɛteb. Laxert teqreb. D izerman ḥader ad k-qqsen. Deg unebdu-agi. Akka, akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Win ur nesɛi ara anaw ad yettseddiq awal. Akka. Kalima ṭeyyiba sadaqa, ncallah. Win ḥubben akk medden daɣen iḥubb-it Rebbi. Win ḥubben di lkulli imsub d lwali, anda yedda d axxam-is. Anda iruḥ ad yestaḥla. Ncallah. Kečč a Si Ǧaɛfer, ad k-iḥrez Rebbi. K-iǧɛel Rebbi mačči d tmeɛṭin lɛali, ncallah. Ad Rebbi tagmert yemmert ayen yelhan. Am tzizwit. Amin. Ncallah, ad k-iḥrez Rebbi. Waqil tugmeḍ ciṭuḥ ar Ccix Muḥend Ulḥusin, ciṭuḥ tugmeḍ-t-id wakken teddrem di lweqt-nni i iɛeddan. Mačči d yiwet lḥaǧa i sliɣ deg imi-k, ḥaca taẓeṭṭumt, ḥaca lebni, ḥaca ttrebya. Ncallah, ḥaca lɛali, xaṭi, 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 xaṭi. Acu teqqareḍ akken akk uzgel ɣef Ccix Muḥend Ulḥusin, acu d-nniḍ? Ccix Muḥend, mačči f yiwet. Ccix Muḥend, yenna-ak, yesteqsa-t yiwen, yenna-as: "Amek i telliḍ a Ccix?" Yenna-as: "Aql-i am tbeḥrit yessufɣen aɛerjun." Yenna-as: "Anda i xedmeɣ akk lxir, sawalen-iyi ay aqjun." Yiwen yuɣ tameṭṭut ur tt-nebra ara. Ikcem ɣur-s, yenna-as: "A Ccix, meyyez-iyi-d." Yenna-as: "D acu ara k-d-iniɣ?" Yenna-as: "Ayen yellan zik, ini-t-id, ini-d kan." Yenna-as: "Txedmeḍ ur tcawareḍ." Yenna-as: "Ur tbuqaleḍ ur tessardeḍ." Yenna-as: "Teqluliḍ ur tetteqqaleḍ, lfeɛl-ik ara temmagreḍ." Yiwen d iḥili, ikcem ɣur-s d iḥili, iwet kan as: "Nekki a Ccix, dɛu-yi-d akken i tt-mdiɣ ad teṭṭef." Iṭṭall-it akka, yenna-as: "Ur teḥwaǧeḍ ara akk ddeɛwat." Yenna-as: "Akken i tt-mdiḍ ad k-teṭṭef. Fiḥel ad k-tedɛu."